Stella Caeli exter pavit, quae lactavit Dominum. Mortis pestem quam plantavit, primus parens hominum. Ipsa stella nunc dignetur, sidera compescere, quorum bella plebem cedunt, dire mortis ulcere. Opissima stella maris, a peste succure nobis. Audi nos domina, nam filius tuus, nihil negans te honorat. Salva nos, Iesu, pro quibus Virgo Mater, Teo.